Projetu reabilitasaun estrada iha Fatuhada Lautari tanba kompañia hasoru difikuldade kona-ba bee fo'er ne'ebé suli maka'as iha valeta. Projetu reabilitasaun estrada iha Fatuhada ho distánsia metru 640, ne'ebé hahú iha fulan Agostu tinan 2024, maibé to'o agora projetu ne'e foin atinje pursentu 25. Tuir enjeñeiru Leonito Moniz, projetu reabilitasaun estrada Fatuhada ne'e to'o agora seidauk finaliza tanba kompañia hasoru difikuldade kona-ba bee fo'er ne'ebé suli maka'as iha valeta, hodi fó impaktu ba kompañia atu hala'o servisu. Ho situasaun ne'e, kompañia abandona projetu durante fulan rua resin, maibé daudaun ne'e kompañia hahú hala'o fali servisu hodi finaliza projetu ne'e. Kona-ba be ninia problema tanba ami servisu iha bee laran. Kona-ba semana rua kotuk ba be ami-nia be pedain sira la servisu, tanba sira mai pembesian hotu iha be ami-nia gudang, iha gudang Bidau. Nah, ne'ebá mak, ne'ebá be ami paradu tiha uitoan, mas agora komesa ami be servisu. Tanba ne'ebá be parte ne'ebá bee boot loos. Ami ke'e tiha hotu, tenke ser ami supa tiha lai. Supa tiha lai, ami tenke ser tiru tiha lai be fatuk tiha ba be okos tiha hotu. Depois mak ami foin tau besi ba leten, depois mak ami foin cor fali. Agora ami kontinua hela. Agora be semana ida kotuk ba ne'e sira komesa be kontinua loron hira sira cor hela de'it. Nia ami hahú iha tinan kotuk. Hahú iha fulan Agustus. Nia be tanba ninia kontratu sei la iha ne'e mak kadang ami servisu mós halo be. Ha'u ne'e klinik itu lan aproveita hein lai ho be ninia be kontratu hotu. Maske nune'e, kompañia ne'e promete sei finaliza projetu reabilitasaun estrada ne'e iha tempu badak, tuir tempu ne'ebé mak governu termina. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.